nani? Mi weltike buy non buy. Mi weltike. Kono booba mo, en gaynan non yewtude taw hari a fokkiti. Ah, kono woni, kono Allah nodda ka suudu. Mi faalno yewtu, kono piiji goo, en waawataa yewtude yeeso jaaja ma. Ah, ko ɗum waɗi si mi tawi mi ɗowtude ka yaasi ga. Ah, ya, na problème. Anndi a inni nan yo jaaja ma wonu ɗo. Mi jaɓi, mi wonday haa tuma nde Allah waɗi ko saati. A faami? Miɗo sutii haa jooni hiɗa bambani goonga kan. Ko Siree ko waɗi kon, naa ko moƴƴi o waɗi. Eh, yaay. A faami? Oya ko naɓiri mo, ko fii yo o janngu. O waɗa mecce, o janngora. Si o yehi o jatti to moodi jaaja makko. Na kanko anndi. Ko ɗum de, wallahi. Kono min mi immoto lan anndi goy Binta ɓeyngu ko tan na moƴƴo. Lan anndi Binta na moƴƴo. Kono ɓay ko taw way wa baali, baabe mon. Alaa ko mi waawi. Sina immagol daro ndaara keni gunndo. Ko honno ɗum ɗo moƴƴinantay? O maayi ko mayde waɗi. Anndi ko mayde waɗi ɗum. So a yii hannde Hajja Mariyama no waɗa ɗin piiji ɗon fow, ko mayde waɗi ɗum. Ko mayde. Anndi yaay min ko waɗɗo kon. Yaay ko faalaaka waɗnoo waɗi ɗum min. Yaay min mi wonana nenan. Parce que min kala ko lancoto mi tawaaka yaay. Min kala ko boni mi tawaaka yaay. Min piiji ɗin fow min ko principe fow mi jokki yaay. Min nenan so yimɓe min peppata so yimɓe nenan min iwta ko woote. C'est parce que ɓe anndi si ɓe fuɗɗike tun min ɓe kalay ɓe. Eyyo. O yii. Hoore ko feƴƴi ɗo kon fof min jaajan, so tawi woni ko wolo gonga mo anndi. Min haa hannde, min haa hannde. Si woni ko kanko dekko woni, ma so tawi kanko bonni, mo anndi mi fewta mi haala mo kayre min o bonni. Nenan kan la même chose, ko ɗum waɗi min nenan min peppata. Haa no mi yehi ka saare ɗo ni, min ko mi yiyani jaajaade. Parce que mi yehi mi tawi dewgal makko ngal bonni ngal lancike. Non kay ngal boni. O yii. Donc yaaye. Ngal boni? E ko ɗum ɓay mi ari mi tawi kadi ɓe fuɗɗike hakkille goo min accu min a jaaja yo aru mi wonda. Wonda, onon on fota ɓay na ya o heɓo e nene ma. O yii. Min jooni min ardo o wona ga. O wonay, o wonay, o wonay ɗo mi ndaara kene gunndo booba o tamaako. Yaw waalɗaa ɗaanɗa. Ko mayde non waɗi ɗum. Ko mayde. Naa ɗum ɗo hattanaaka ka galle koto am. No mittori wo ko ɗum ɗon muusi. So wullaali yaay, na so wullaali. Menen ɗo hannde. Ɗo hannde piiji buy wonno, inɗo jaaji ari won ɗon ga. Ɗum ɗon ga ko nene kalno. Si ɓen nene ma jaɓuno haray no naani dewgal o ɗo ngal woniri. Kono, bon, o anndi kana ɗo nene. Kono mi jaɓi. Gooto alaa feere muyango Allah non. A woli goonga booba. Donc, haray ɗo en, ɗum ɗo, kono min ko mi natta ma, a jaaraama, yo Allah waɗu barke e ma. Yo Allah hokkore ko faalɗaa danda ma kon ɗa. Allah ya ɓurtu jogaade galle baaba ma ne. Hannde ko a woni ɗon to baaba ma nani. Allahumma amin. Haray kadi yaay ta fus ko ko satti mo ngaw ma. Fuy sattata yan. Oui. Jaaja o wala problème ko goonga kono anndi tagaaɗo fof no metti wondude ni yaay. E Allah sali moodi makko ara ya tawta mo ka galle en ɗo detta mo nattay. Yaay min fa non ko jaaja hotto ngani. E an accu ɗon boobo ɓay ko fii dewgal ni. Moodi makko ara yo hoota nene ma yiya tawa o hooti fii Allah boobo an o. Ka yedda Allah ɗum fof kon ta yeddan hannde nani. Mi jeejiima. Anndi yaay, piiji buy feƴƴi yaay, billahi. Feƴƴi ko goonga, kono debbo ko ka moodi mum boobo an o. Ko goonga, kono anndi, kono ella. Moodi makko aranay mo haa ɗo natta mo si mi maayaali, nani? Ella ala yaay. Aray kadi yaay, nayon ɗum anno, aray Siree no. O wi on anndi o arti o sella ka. Eyyo. Nayon am yawgo ndaara mo, to joytoro non famille on ɗuma. O anndi menen kono men suti ko yaay. Si mi yii Siree saban ko mi beebi mo ka waali ɗon boobo an o. Yaay. No on no feƴƴi piyeede min yaay. Allahu akbar. On anndi piiji ɗin fof, alaa. Ɓay non aduna, aduna puuci e makko, o anndi aduna jooni. Alaa no nenan, alaa no, alaa ko mi haalna. Annde nene ma ko to mari ka fonto e kawtal mungal e ngal diiwal ɗo. Alaa. Ara kono on na hay ɗum no yaay. Mi yahay. Mi yahay mi ndaara mo. Aray mi yahay, yaw boobo an. Yaw, wota ɗuma. Yalla alaa nani. Jaaraama, albarka. Ella alaa mi yewti. Awa. Ɗen ɗe moƴƴa. Naka mu lépp jàmm? Waaw. Naka mu baax? Waaw, waaw. Sant Yàlla. Waaw. Ko tool yi naan? Awa, naan. Tool. Inchallah. Moodi ma? Iɓe jam. Iɓe jam. Alhamdulillah. Ah. Ɗum ni jam. Ah, alhamdulillah. Dama ñëw fii pour nu waxtaan. Ok. Pour diggante sama mag bi. Waaw. Si kër ga. Jooni. Ɓiɓɓe ko to maa ɓen. Kamɓe tigi. Tigi tigi on no mi tawri galle ɗen non jiɓinii lan. Ok. Ko tan hari galle makko ɗen naa non wayi. Kono jooni galle makko ɗen jiiɓike. Jiiɓike moƴƴa non. Léegi xawma sa lan lay def daal. Jiiɓike haa ka mi anndaa, parce que jooni baaba gooto ɓen jooni nawli ngun ɗuuɗi ka galle. Naam. Miɗo anndi non ngol fow no woniri. Kono non, tigi tigi on, min yo mi seeno ka mon ngaa ton jooni. Si tawi no piiji ɗin no satti sifaade, fii honno si tawi yehi haa tawi hawri jooni, Miñan ma woni Sambo dewgal ma ngal. Eyyo. Aray no metti fii. Mamadou Alpha. Haray mo ɗaani. Mo ɗaani. Haray no metti fii. Naam. E miñan ma woni Sambo dewgal ma ngal. Na non ni hari woni no debbo no si woni fewjo e nder galle haray no, haray wela fii goy. Menen rewɓe ɓen jooni. Ok, faami. Fii kotan maapinii lan. Mi faami. Na fii koto ma maapin ma ko fii galle makko ɗen. Galle ko ɗum fof galle ɗen. Eyo. Surtout galle ɗen. Accen ni. Aw. Mi yi'i ko woni kon ko ɓernde ma fop. Aw. Fii ɗum. Naam. En inna yo Allah wallito en. Aw. Piiji ɗi. Aw. Min karama ko ittu hannde. E mara tatta. Fof ko min noddirte ka diiwaan. Aw. Alaa mo anndaa lan. Ɗon kono dey. Si mi décidi min ni ma mi wallete, mi wallete. Aw. Ko boni e ko moƴƴi fof miɗo waawi. Aw. A faami? Aw. Mi o mon ɗayde ɗo. Artiste ɓe buy aray ɗo. Aw. Président ɓe buy aray ɗo. Ministre ɓe buy aray ɗo. Non, non, opposant ɓe buy aray ɗo. Few. A faami? Woɓɓe yiyay tun miɗo waɗi conci go miɗo manno. Kono ɓe anndaa min ko mi hombo. Few. Piiji dan yewtete. Naam. A yaay fayɓe e jom. Ay ni ko kotto ma. Fii galle makko ɗe maapin ma ka. Mene ngawti ƴiiƴam. Fii galle kotto ma, kotto ma ɗen no maapin ma fota fota na seeɗa. Fota non. Ɓernde ma nde no hiɓɓini ko wonɗaa. Few. Min nayo nganndu. Wona hajjan ma tinteɗaa? Ko non tigi mi wiyete. E ko wonɗaa ɗo ni ni. Añe ɓen kotto ma wonɗon ni ka galle. Essaye ɗo yewtude. Alda on. Ko goonga, alda on ka. Nani, few, few, few. Hakkunde mon onon ɗiɗo, no wayi wa hakkunde bare ñaare. Welda. Saka non. Ko goonga nani. Miɗo sutti ko woni konngol ko ɓernde ma ni. No wayi wa hakkunde mon wa bare ñaari ka. Ƴettana ma exemple très frappe. Jiwo gonno yeeya liƴƴi ka huɗo men ɗo. Bambi. On kadi aldaaɓe. Eyyo, ay na on anndu. On hay gooto tuggataamo. Ne. Hay gooto yarata ka makko. Mi yi'u ka goɗɗo Himo boni haa nanti ko bonte. Mi yi'u ka goɗɗo ko goɗɗo haalanna. Ɗon de on yi'u nani? On yi'i min ko wonɗon kon fof ko On ɓeyngu koto ma ɗon. Ko no wondiri jama on ka quartier? Yo, o yaata ka gooto, gooto yarata ka makko. Ne. Few. Awa mi yewte pays gooto. Nder pays gooto. Président ɓe ɗiɗo wata wonde pays gooto. Non ko haqiiqa. Si ɗiɗo woni toon tun, haray moƴƴa. A faami? Ma hoɓɓe acca goɗɗo laame. Few. Ko non, ko sabu aaden gooto watta haa fow bewa. Hee. A faami? E nder galle. E nder galle. Si mawnan on accii, ɓay koy koy heɓii laawol, neyiiɓe needi moƴƴiri, laawol ngol ɓe yiitay ngol. Kono si jarike waɗugol nder to nawliigu, nawliigu, moƴƴa. Wallahi, kala mo ko ittu Ko woni kon ko nder galle ko tooma, ko tuukun, ɓawlukun mik. Wayyo. Kun tuukun, kun tuukun, kun tuukun. Kun no woni sonjugol famille mon on fop. Bonni kan, bonni. Hari ko tan nani. A faami? Woni ko tan hay, ayra yiya feƴƴa. Mi sante toni pular. Mi sante pular. Goɗɗum ngo sa faami, landoɗaa lan. Awa. Sa faamaali, jokka haaju ma. Awa. Mi haali pular de ɗi manda sa faami goy. Mi faami, kala mo ko ittu hannde. Mi numa, mi yewte mise. Mise go si a faami, fanka. Sa faamaali, landitoɗaa lan. Awa. Ne. Naam. Nawliigu moƴƴa e galle. A jerke seeɗa. Few, few. Daaru feere, immoɗaa, dartoɗaa.